Good morning. Ito, si Vera. Saan ka nagwiwi? May husky tapos Belgian. Hi, good morning. Going to eat lomi. Arte manaya. Lagay ng date na dati na sa mamaya. Bigas sa ulo nyo eh. Kaya nga dito lang kayo. Konti-konti lang. No, na-upgrade na to. Dati Divisoria. Yun si Mama sa mall. Oh. Kasi dati Divisoria lang siya, Avenida, ganyan. Mama, upgraded kila manaya. Ano na yung sa palengke? Ayun sa... Yung panahon namin, wala pa. Kaya nga, i-upgrade kayo. Kaya ngayon, gagamit kayo gamit nyo. Tahan mo yung Yan. plastic. Oh. Ayun nga yan, mas tingnan mo ito, madaling makita, wala. Plastic yan, magkakaroon ka ng sakit dyan. Bakit may 20 pesos pa ba ngayon? Meron. Mother. Nga pala. Lima ya itno, manisya kayo. Doon mamang kumukuha na. Sabi kaya sila Dan? Bye. Hi. Kayo, family mo na. Ito. Ilay, halika na. Ilay. Bye. Kape. Look! 1, 2, 3. Malaki yung champo dyan. Tita, nakukuberan ka. Taban, Hi, Dad! Pasok, kanina. Ano kayo? Enzo, Ilay. Pasok mo na. Laveria. Ayan. We're done picture taking. Doon pa sa beach. Hindi papapagod ba Dan? Doon sa other side pa. Pagod po sa tayo pa tayo. Bukas pa. Dan? Ha? Bukas pa. Kabek. Hi. Ilay. Isang iyo lalamat. Ano yung kilay dyan? Hi, Mom. Look. Ilay, come here. Hi. Maputi, ganda. Hi! Good, very nice. Happy New Year! Run! Yeah. Mamaya bumigay ka. Eh. Nililipat si Daddy. Nililipat ka. Share. Sarap. Picture, akin na. Picture mo na siya na, Robby. Picture mo siya. Ikaw daw, pipicturean ka niya. Ayaw niya, nagpicture na daw. Ayaw, katatalon.
I are in the beach na. Room tour. Room tour. It's our king. How I just go down to the cliff? It's so nice. Let's go on shark. Hello. Are you afraid of the shark? Let's see the roof. Wow. Wow. This is the CR. Ay, video lang. Room tour di ka? Ha? Room tour. Hi. The CR. Wow. Social. Okay. Dad, may parusa yung mahulog ah. Come here. Tignan mo talaga. Last Tatanggal na lang. Dito. Okay, nice. Oh, what's next? Ilay. Wala na to. Wala na yan. Toy. Mama. Abel, no. Come here, come here. Merry Christmas! Alvin pa. Ay, di pa pa. Pinapingin na kasi ako. The middle. Don't believe in Kuya Enzo. Mahulog yan. Deep out. Wait, Bel. Wait, prepare. Mahulog yan. Yung gitna kasi kunin nyo, yun ang pinakamadali. Okay, this one. Wow. Careful, careful, Bel, careful. Lakot ka Bella, wala na to. Wala na, tinanggal ko na lahat dito. Ano yan? Bangless yan! Sinuntok mo na, bangless yan! Okay, good one. Good one. Oh no! Uy, kayo pa mag-ahamak ng sira niyan? Sa baba! Oh, dyan nga naman, ha? Opus. Ay, paano sa sili pag nahulog niya na? May siya kakain. Ilay. Sige, diet! Na-diet! Alam na, nahulog na. Na-diet yung bata! Mahuhulog siya dahil sa mga nababangga mo ilay. Oh no! Go! There's a way! Ay, wala na yan. Mahulog na yan. Mama. Hello. Pahangin. Ano sila? Hawak lang tayo sa aking mama. Hello. Pwede ko dito na. Tignan mo yung anak niya para dito si Anyo. Nabibili tayo sa school. Saan na si Maylin eh? Saan tayo na? Ha? Okay. Magaling mo. Ilay! Hindi yan funny ha? Ay, bakit ganito to? One more. More. Behind your food inside. Diyan pupunta yung asawa ng crab.
Hi, Vera! Chimpao! Yes! Chill, chill! Mama! Hi! Later pa! Ay, dyan na naman si Ulan. Tayo lang naman tayo. Wow! You're doing the same. Oh, sige Isabel! Hello! Mayo ka dyan, Bel! Lap! Mani-mani! Hinihila na! Yay! Lap! Ay, sige! Pag nagpunta yan to! Hayaan lang! Sige, hayaan ko lang ha! Ay, ganun ba? Hayaan lang kasi nag-enjoy din siya. Go! That's not nakakatakot, Eli! Go! Nakata may alimango dyan eh. No, Enzo, mamaya biglang tatakbo, wala na. Huwag na kumano. Game more. May nakumamang dito yun. Huwag na kumano. No, Miguel! No! Sabi. Hindi na makagalaw. Bago ba? Ay, not in the mouth naman. Tatayo na yan. Jane, di yan yung size niya. Yung mukha lang yan. Ayaw, wag sa mouth. Ayaw, wag sa mouth. Bago ba? Where? Hey. Wow, banana. Naprito na. Hi! Hi! Happy New Year. Pinag-food panda ni Maylin. Buktit mo na. Play daw. Tayo, apat. Walang microwave. Happy New Year! Ayan. Sabel. Ayoko yan. Ako lang nga, mama. Ano lang ang gusto ko yun.
Hindi na kaya ubusin yan. Oo, kasi ate mo tira. Ikaw. Ama. Kamayin ko na lang ate. Ayoko nga. Ayan o, mabigbitan. Laban nila. Leonson versus Ang. Sino magwawagi? So, ano? Sabel. Yeah. I'm stacking up. Oh, you're stacking up. Where's Eli? I just saved it. My melody. Your? I saved my melody. Okay. It's Rocky. Fly. Look at the rainbow. Dito mo lagay yan. Morning, ma'am. Oh. It's cold. Grabe lamig. Careful, Eli. Cherry picking. Rainy. The weather here is abnormal. Sabel. Sabel. You cannot go to the water, okay? Ha? Nag-video na na. Hi. Tadi. Wah. Ayo. Bye. Why? Why? It's moving. Look, small fish. Small fish. Look. Small fish. Tot. Punta pala sila. Smile. Let's go back. Bye. Hi, Lai. Ha? Oo, pero huwag niya, Beb. Mabilisan lang to. Mabilisan lang. Oo. Eli, there's a car. Hi. Saka mo na. Kaya pa. So scary? Right? Look. Oh. Hi. Aya, say hi. Pakipindot, Beb. Bye-bye. Isa kami. Kiss mo si mama na. Mama.
Ayun, nagwala ko sa ni Mama. Kiss, love you, love you. Yung kakulitan ni Mama. Kami naman. Sige, bye-bye. Bye-bye. Hindi ko na may kakat yan. Hello, goodbye Cagayan. Thank you, Mylene, for accommodating us. Sobra-sobra. More blessing and good health. Mama. Hi. We're going na. Say thank you to Dico. Thank you po, Nika. Sina Kuya Robic. Ninong. Kuya Robic, Ninong, Christina. Tita Christina. Sige. Bye-bye na, Mama. Did you enjoy? Yes. Okay, thanks. We're going home.